Khumpui TV nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo i jorao, chwng phai sokphaijak Mandai o, Mandai, 16 Mandai achukthaini bagwi Tipra Mothani je khaphurjak candidate, Bubagrani khaphurjak candidate takhuk Jiten tongo chini logi o lamsogo Khumpui TV o. Tabukni bisingwi no Bubagra oro je program o phai manjak phaina bagwi Bubagra tini kwbangma jaga je program khlai aboni bising oro phai sokphaikha, 8ta rogo sokphaikha na o jorao, Bubagra phaimani yagulo oro luku kuthumung khalaimani yagulo tabuk chwng mankha o amchaini je Tipra Mothani candidate takhuk Jiten. Lamsogo takhukno. Belai no hambai chini Khumpui TV ni takhukno. Nwng tinini je oro to jonosabha to chwng to nukha lukurokni bising to belai khatungmani nukjakha. O khatungmung nugwi ne nwng bubo hai ma tong paina phaisingo bwswk jorti chance hinwi nwng kha khlai? Puila no hambai. Tai naitongnai joto lukurokno tai chini Khumpui TV ni takhuk songno. Painani no swngyaui bwswk margin bai nwng kwplai wngwi tongo swngkha ang chajak khamu. Definitely o jaga je tini o borok nukha. Tai oboni se swkangno ang to o jaga kwplai wngjak hwnwi ang saimano, tamni hwnkhe ekmatro chini Bubagra. Chini Bubagrani je samung, Bubagrani je uansukmung, abo Tiprasani bwkhao already bwthwio habwi thangkha hai se. Aboni bagwi tabuk jekunu jagao nwng thani, jekunu Tiprasano sini jotono Bubagrano logi rwnani bagwi jotono tiyar wnglaijak. So obono ang clearly sana muchungo, tini o jonosabhani bisingtwi khai tini je margin ang jeta uansuk tongmani aboni slai se teisa kwbang margin o thang sogwinai, abo kaisa ani poito tongo. Aboni bagwi kwplai tongjakno just ang count khlai tongo je ani margin ni, mane kwplai wngnani je margin, bwswkno abo simi se ang khe nai tongmani, tini obo wngwi thangkha hinwi ang kha khlaio. Aswk luku kuthumani, aswk lukurok bising khatungmani nukjakmani uklogo bui sunu twine nwng lukurokni khano bacharwi makha? Na, lukurokni khao to already Bubagra tongo hwnwi ang thaising bo sakha. Lukurokno obono chwng je chwng bishes khlainai tabuk, chwng jara unnayonni kok sanai, develop ni kok sanai, chwng a unnayon development hinwi sajakmung sajakmung chwng aswk bosor thwngjagwi phaikha. Kebo phano dophano chapnani bagwi, dophano phiyokna bagwi, hano nijini yago tei kiphilwi tubunani bagwi kebo phano choba khlaiya. Ekmatro chini Bubagra, tini a je Bubagrani thansani message bai tini joto lukurok je tini o jaga phaikha, abo se tini chini joto lukurokni bai kha bachamung, obono se ang lukurokno sanani muchungo hai tei kok. Tei kaisa Bubagra tini bo kisa kok khursa kha, je kisa Tipra Mothani kisa chwng leaders rokno Tipra Mothani bagwi nai gaddari, dophani gaddari ba amai sobdo tikhlai kha, boni kebengmung samung khlai tongo. O jagao nini je kwpalai wngthani bwswk jotwi borok kebeng ani nwng kha khlai? Borokni a kebengmani thik ase je goddari kok to Maharaj jehetu saka, abo to obviously abo ano khaikha ta chwng maaf khai rwkhamu. Ba chini kubun chini je tong kosong tongnai rok khaikha to chwng mani nakham ba kubun leader rok khaikha to. Khoroksa chini ha Bubagra je tini dophani bagwi samung khlai tongo, aswk kosto khai tini a bororokno Bubagrani mwkhang bai tini baksano MDC swnamkha, baksano EM rok swnamkha, baksano MLA swnamkha, baksano montri swnamkha. Tini a bororok Bubagrani phan bai, Bubagrani mwkhang bai kwplai wng thangmani, tini a bororok se Bubagrani against o uklok uklok samung khaio. Obviously, jolinani kok, ar je boni je effect, o jagao boni abo, mane tamsani bono, o, tamsani bono nokha bai ha swk. Borok jeswk phano, borok Bubagrano chaitogwi tongthung je Bubagrano borok swrainai bono komorwi mano hwnwi abo, mane nokha bai ha swk nwng suk phano abo jemon mane nobar nangya hai. Thik todrup Bubagrani thani o jib bono phano mane chini borok thani o mane jesa phano wngthung tabuk sak jora twi abo hai borokni kunu kebengmung ba kunu tamni borokni je ekta bongni bisingtwi khe chini Tiprasa rok oroi porok nani amo hai mane ekjon ano phano chwng nuhunani kok nukya ko hai twi. Nwng sanai khe jeswk phano kebeng thung, kebeng thung, tobo phano Bubagra no tei waisa kwplai wng sinai. 100% Bubagra kwplai wngwi tongo, abono kunu sondeho kwrwi, chwng agami 17 tarik simi se just naisingwi tongo hai se. Ar taklaini je election ang sana muchungo, obo wngkha ekdom taklaini obo wngkha chwng tongthoktok mane kaisa mela, mela o chwng jemon participate khlailai tongma hai, jemon Tring hai tini to norok thaising nukha, Tring festival o chwng tini oro phailaima, oro kunu oro mane tamo sanai ektorpha chwng o Tripura ha o tabuk je ADC election wngwi tongo, o jaga o chwng one sided chwng election khai tongma hai se ma tongo. Chini opponent rokni nwng naisik nai khe nwng nai nai di, manoniya mukhyamantri ni rally se tini kaisa chini VC ni Rally swk phano chwngya. Belai khe lachio hai se, hwnkhe ah jaga clear wng thango je chini mane taklai je election abo ekdom tamni bono srai srai one sided election wngwi tongo, aboni bagwi kono tai aro kok se sanani kwrwi amo hai tei kok. Belai hambai, chwng bai kok saman bai Khumpui TV bai belai hambai takhukno, khabang takhuk tei bukhuk song, tabukni bisi oro bono mankha takhuk Jiten no, bo sai khna rwkha je swk phano kebeng thung kebeng thung phiya bubagra le kwplai wngnai bo sa bubagra no se kwplai wngnai, boni bubagra ni bisingtwi no o lukurokni bini je sisamung wngnai, lukurokni hamkrai wngnai. Phiyaba lukurok bwswk jor tei khaphur khaphur ya abo lukurok sinai phainai 17 tarikh o jephuru result nokhorano aphuru no sai manai paithakni mwnaimung sabo mwnainai. Nai tongdi Khumpui TV.